Si cometes un pecado, carapago mi condena. Yo te ruego suplicando, líbrame ya de esta pena. ¿Cuánto tiempo ha de pasar para que expíe mi culpa? ¿Cuánto más he de pagar? ¿Cuánto más esta locura? ¿Cuánto más esta locura? De quererte y tú odiarme, de decirte y tú callarme, de sentirte y tú jugarme, de reírte y tú llorarme, de vivirte y tú matarme. Deja ya esta sin razón y levántame el castigo. Te lo pide, por favor, este Judas malherido que te entrega el corazón. Si esta cruz no se termina, escucha lo que te digo. Terminaré con mi vida en el árbol del olvido y del rencor. Para que grande mi herida, para que sacie tu herida, para cargar con la cruz. Presentación de la comparsa Las 30 Monedas, que no hemos presentado como se merecían. Comparsa de Huelva, de David Andújar y Diego Vega. Son ellos dos los autores de la letra. David Vega, autor de la música el año pasado, El Castillo de los Locos. Y han sonado con mucha fuerza, yo Paco. Creo que sí, y han desplegado buenas voces. Yo las voces que estoy escuchando en este momento me han agradado bastante. Me da la sensación de que es una comparsa que hay que tener en cuenta. Muy trabajada. Es potente, tiene su garra. Huelva siempre ha exportado comparsas muy que se caracterizan por eso, ¿no? Paso doble. Quizás los mismos nervios nublaron mi conciencia y aquella madrugada se llevó su vida jugando a no perder la maldita partida. Y quiso poner paz, yo no cedí en mi empeño con insultos cobardes y manos levantadas. Copita de mar y ciego por los celos, su bonita sonrisa conseguí arrancar. De pronto me encontré solo con el silencio, quise mirarme en sus ojos negros, pero sus labios se habían sellado. Perdóname, cariño, y mírame a la cara, abre tus ojos y no te vayas, tú eres mi niña, niña del alma. Paso doble, bueno, le he visto un poquito de aire a las cosas que tú hacías, Antonio, al final del paso doble. Pues sí, bueno, vuelve a ser reiterativo, en este caso para bien, una comparsa que vuelve a utilizar el doble final. Está de moda, que no es un recurso en absoluto, no es un recurso para los que lo hacen bien, como es el caso de esta comparsa. Que además para mí tiene un equilibrio, guarda un equilibrio que para creo que es fundamental, sobre todo cuando llega a las partes más altas, en los agudos, con los tenores, ¿no? Yo pienso que en ese aspecto
agrupaciones, las agrupaciones de fuera, que han tanto han marcado Huelva como los estilos, por ejemplo, de Antonio Martín o Juan Carlos Aragón Becerra, eso se nota cuando vienen nota estas agrupaciones, ¿no? Vamos a ver lo que nos traen. Segundo paso doble. Dedicada a un disco que recientemente se publicaba y se gestaba, bueno, a doble camino, ¿no? Entre Cádiz sí. y Huelva, y que unía las voces de Cádiz y Huelva con de fines hecho, solidarios. De hecho, se ha hecho una campaña muy bonita a este respecto, porque se han unido en este caso, o han hecho posible que el carnaval una a dos asociaciones, a dos fundaciones, a dos instituciones, tanto de Huelva como de Cádiz, para luchar contra la drogodependencia. A FEDU creo que era sí. la asociación de Cádiz. Y entonces, no mal. Pues incluso se pueden encontrar por YouTube esas colaboraciones. Yo hace recientemente unos cuantos días vi cómo se gestaba, cómo se grababa, estaba en la pecera dentro de su bienvenido, grabando una de las coplas, ¿no? Está muy bien, ¿eh? El carnaval vuelve a ser una nueva forma, más, de ayuda. Y otra vez un paso doble a 3x4. A 3x4, exactamente. Cumple. Mi Loli es naturista, le gusta estar en pelota tomando el sol en alguna playa, porque dice que es sano y porque dice que le relaja, pero con lo de la gripe andaba ella algo preocupada. Y para evitar contagio, a los hombres no besaba. Mejor lo cogía del rabo y les decía, hola encantada. Si por 30 monedas vendo mi alma, perdiendo la cabeza y la razón. Pero tú no pretendas que por esa moneda te entregue por entero mi corazón. Mi corazón tiene dueño, mi gaditana me lo robó. Nadie podrá comprar nunca lo que a ti te quiero yo. Telecinco ha dado la campanada de fin de año junto a la Esteba, que se ha quitado la bolsa y la nariz se ha puesto derecha, también se ha tirado el peso en el cuello, el hombro, también la cara, pero ha tenido un problema y siempre va con bufanda, y es que se ha tirado
queda la tanda de cuplé de esta comparsa de Huelva, las 30 monedas, con mucho ritmo en ese estribillo. Mira, un detallito. Sí. El Paco. Tema de los segundas, ¿por qué las personas de gran talla suelen ser buenos segundas? Mira, eso sería bueno para una para un congreso de carnaval. Sí, sí. La mayoría, ¿verdad? La mayoría de los segundas de esta última generación son más altos que todos los tenores. Sí, es raro que un cierto. Tenor más alto que una cuerda de segunda, sí. Pero sí. Pues yo soy alta y lo siento, pero no canto ni abajo la ducha. Y Paco, la verdad es que hayan buenas segundas esta comparsa. Nosotros que ya hemos abusado de tu confianza, que te agradecemos que haya pasado este ratito con nosotros. Encantado. Que se te echa de menos en la fiesta, pero volverás con más fuerza. Esperemos que sí, yo creo que el año que viene está otra vez al pie del cañón. Paco, un placer desde Parvulito. Sí, y que continúa, y que continúa. Que no falte. Muchas gracias, Paco. Aquí nos quedamos escuchando el popurrí de esta comparsa que nos llega de Huelva. Thank you.
30 monedas, sin duda alguna las cambiaría. Por toda la esperanza y más ilusión para esta tierra mía. Por la risa de un niño lleno de vida y de alegría. Y un pueblo que se viste cada febrero de fantasía. Yo compraría un disfraz y daría una careta a todo aquel que dice que el carnaval es de sinvergüenza. Y daría mucho más que todas mis riquezas si tuviera un alcalde que le gustara más nuestra fiesta. Yo quisiera comprar con lo poco que queda toda la hipocresía, la rencilla y la pena. Que la vida son tres días y ya está bien de tanta tristeza. Que la vida son tres días y ya está bien de tanta tristeza. Que la vida son tres días. Y quiso Dios que aquí naciera y en esta tierra bendita. Y quiso Dios que aquí naciera junto a la Virgen chiquita. La más bonita, más marinera, marinera y más bonita, porque es la reina, reina de Huelva. De la sal de tu mar, soy bendecido, de sol y tu estero, vuelo rendido, de tu playa dorada. Adiós, herruda de este carnaval, dolido, arrepentido por su mal, y aunque su corazón por ti entregó. No sé lo que pasó, no sé qué pasó, pero ya sobran las palabras, porque me ha robado el alma. Yo quedaría las estrellas, la luna limpia y serena, si tú a mí me perdonaras.